Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh guys. Kali ini channel Milenial Desa dimoderatori oleh Kang Cepi akan mencoba berbagi download ratusan sound effect terlengkap untuk KineMaster. Hanya 10 MB saja guys. Via Mediafire sangat mudah sekali. Nah, saksikan terus videonya karena password untuk mendownloadnya itu kita kan menggunakan file zip ya. Jadi ada passwordnya. Nah, passwordnya itu bisa teman-teman cari di dalam video ini selama video ini berlangsung. Oke, langsung saja Kang Cepi tunjukkan suara atau efek suaranya itu apa saja. Karena sangat lengkap guys. Jadi terdapat ratusan sound atau sound effect dengan mudah karena nama-namanya itu nama-nama bahasa Indonesia ya. Jadi kita mencarinya itu sangat mudah. Bisa dilihat guys tuh. Nah, oke. Tanpa panjang lebar lagi, mari kita cek satu persatu sambil teman-teman periksa di videonya akan muncul passwordnya. Ini ada soundnya. Ya banyak sekali guys pilihan suaranya. Bisa teman-teman cek. Jadi yang enak dalam video ini download di sini yaitu filenya itu satuan. Tapi selain satuan, nanti paling bawah nah nih teman-teman bisa melihat ada yang spesialnya. Jadi yang banyaknya. Jadi sebetulnya ini banyak kalau dihitung dalam satu spesialnya itu ada berbagai suara, jadi makanya dikatakan ratusan suara hanya 10 MB itu. Karena selain yang satuan, teman-teman juga yang dapat nanti yang spesial yaitu kelompok-kelompok yang ada suara di dalamnya. Nah ya, saksikan terus, passwordnya akan ada di video. Nah kemudian untuk link downloadnya, Mediafire-nya ada di deskripsi, nanti teman-teman bisa cek ya. Oke, kita lanjutin ya teman-teman, ini banyak sekali. And his name is John C. Hey! Banyak sekali teman-teman. Dan nama soundnya itu pakai bahasa Indonesia, jadi memudahkan teman-teman untuk mencari ya. Oke, sebelum itu jangan lupa teman-teman subscribe, like, komen, dan share ya video Kang Cepi. Karena kita masih channel baru, like, komen, dan subscribe teman-teman itu sangat berarti bagi kita untuk agar Kang Cepi rajin untuk upload. Ya. No! God, please, no!
Jadi teman-teman enak nih, jadi tidak perlu dipotong-potong lagi, ini sudah ada yang satuannya. Okay. Here it comes. Banyak sekali ya guys, jadi berhubung banyak sekali langsung aja ke yang spesialnya ya, paling bawah. Nah ini contohnya misalkan yang spesial sound badut. Nah jadi dalam satu sound itu terdapat dalam satu file itu terdapat banyak suara tapi dikelompokkan dengan nama yang sesuai. Misalkan yang Boeing. Misalkan yang Bounce. Yang kartun. Nah, coba nih kita yang run ya. Teman-teman. Ini yang teaser, yang teks nih. Tulisan di kata-kata kalau pembukaan video. Ya, ini tulisan di kata-kata kalau pembukaan video bisa pakai yang ini. Terus yang file ya, kalau misalkan salah, jatuh, kepleset dan lain-lain. Ya ini cukup banyak sekali ya teman-teman ya, biar videonya nggak terlalu panjang juga. Ya tadi teman-teman untung-untungan ya bisa melihat paspotnya. Mudah-mudahan video ini bisa membantu teman-teman karena sangat mudah sekali downloadnya, hanya di Mediafire saja, kemudian hanya 10 MB saja. Teman-teman bisa mendapatkan ratusan suara dengan bahasa Indonesia, jadi memudahkan teman-teman untuk mengedit video. Oke, salam semangat. Kang Cepi, Milenial Desa Channel menginfokan. Terima kasih atas partisipasinya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.